So welcome Bashamina Narrative. Siku la leo tufuna tikambe zokuza ma trend amene akumachitika ma trend onyasa makamaka ma leak ama nudes. Every week another leak. Not every week, ma every day another leak. Cause zafika nobonjeza siku ndi siku zokuononga dignity ya atsika nathu malawi muno. So almost every week tima nude ta anthu osiyana ena otchuka ena osachuka tikupanga seko mu social media mo makamaka sindikuti chikumachitika ndi chani komano ma reputation akupangidwa destroy anthu akupangidwa blackmail tsiku ndi tsiku and yet ma recipients ife anthu oona zimene zijazi pa social media ma active users kama passive users za social media timakhala kumapanga upload kumaombera mmanja zimene zijazi kumaseka and yet sizikhala zithunzi kapena ma video wabo zimene zimatanthauza kuti miyoyo ya anthu ena ake kupangidwa ruin. Behind video ena iliyonse kapena chithunzi chilichonse pamakhala munthu ndithu wa umunthu wake amene angathe kukhala mwana wanu, sister wanu, mwana wa sukulu komanso neighbor wathu. Zimene zimapangitsa kuti tsogolo la anthu likwere matope chifukwa anthu amakumbukira zimene ziye mpaka kalekale ngakhale amangosiya kuzikambakamba komano akakuona amapanga relate zimene anaona apo mbuyo. So kodi izi zimachitika chifukwa chani? Kawiri maliki amene wawo amakhala kuti sikuti zinthu zajambulidwa lero kapena zajambulidwa dzulo. Ena mwatsikana amakhala zoti anajambula zinthuzi mwina zaka zitatu ziwiri zapitazo o miyezi 9-8 yapitayo kuwatumizira mwina abwezi awo kaya boyfriend kaya wina wake amene amakhulupirira kaya wina wake amene ananamiza kungapanga manipulate emotionally. Ena anapangidwa trick ndi chikondi chaboza kupangidwa force kuti mpaka kaya atumize zimene zijazi under pressure. Of course let's not overlook kupangidwa haki kumene ena amatapangidwa haki kupangidwa blackmail and chizungu chake amati sextortion. And the saddest part is that when the leak goes public anthu akakhala maliki amene ajawa the victim timampanga moko timakhala kumutu kwana pa social media WhatsApp, Facebook, pa X wes and momotiti apange protect amene ajawa timakhala kwaukira and failed ndo athu ndoti zapanga protect amene ajawa. And often anthu amene atumiza zimene zijazi they stay behind muna ma fake accounts or ma phone azinzawo kuti azitetezere komano morally anthu amene ajani ma criminals. So let's go to the law and the global perspective zinthu zimene. So mdziko lathu lino la Malawi under Electronic Transaction and Cyber Security Act of 2016 ndi mulandu ndithu it's a criminal offense kupanga share kapena kupanga distribute manudi au ina wake kapena ma sexual images opanda consent yao. Section it might be from section 84 to 88 pakati apa ndaiwala bwino mu section clearly imapanga criminalize publication, transmission and possession of indecent or pornographic materials involving another person. In other words kapena in simple terms ukampangira leak munthu wina wake kapena kupanga forward zimene wapanga leak munthu wina wake utakupita kundende ndithu ukakhala kutende kwa zaka zosachepera 5 kapena kumakwera kapena kutsika malinga ndi situation kapena kuti majaji kapena ma magistrate atanthauzira bwanji constitution yathu. So apo B umathoka kamizika kuti upereke ma million ena ake ndithu kambira 10 million 5 million I think kalinjeka kamene kaka even kungopanga forward zinthu zimene zijazi I think it makes you part of the crime. And ukampanga threat munthu wina wake kuti upange leak manudi ake kuti akupase drama more or less like blackmailing. Umene ndi mlandu ukupanga so for under
act imeneyi imachedwa kuti cyber harassment, blackmail and cyber harassment, and it's punishable with longer sentences. Munthu akakhala kundende almost zaka 15 zaka 10 ndi nthawi yayitali imeneyo. So maiko ena ngati United Kingdom, UK anapanga pasi lamulo mu 2015 kuti revenge porn ikhale illegal, and ukawatumiza maliseche a munthu wina wake kuzira mu zithunzi kanema without consent utha kukakhala kundende up to 2 years. Mdziko la United States ndiye kumene kujaku malamulo amene amasiyana according to ma states osiyanasiyana. Komano in California munthu umatha kukakhala kundende kwa chaka chimodzi komanso ma heavy fines, komanso kuphatikizira popo victim uyo atha kupanga sue in damages. So olo kumalawi kunoko victim atha kupanga sue in damages kuti andonongera mbiri yanga ine ndikufuna ndalama zochuluka makuti nde kumalawi kunoko anthu ambiri ndife anthu osauka. Olo munthu angokuza kuti mundipase 50 million, you can't manage zeli zati mukakhala kundende nthawi yayitali. Ikakhala dziko la Kenya, Kenya's Cybercrime Act of 2018, munthu umakakhala up to 10 years in jail, komanso ukuyeneka kulipira ma Kenyan shillings okwana 20 million as fine for publishing ma intimate images amene without consent. Chimodzimodzi mdziko la South Africa anapanga criminalize the sharing of intimate images without permission, and panopa it's now punishable up to 4 years in prison. Osaiwala sotu ajatemana kuti athakupanga sue in damages. So zinthu ngati zimene zithakuona kuti universally globally ndi mulandu ndithu umene uli mulandu waukulu. So si issue imene ili yakumalawi kokha, komano it's a global fight. It's a fight to protect dignity in a digital world. So my consequences ya zinthu ngati zimene ziya zamakhala ngati zinthu za simple, komano it's emotional and mental damage. My victims as zinthu zimene ziyazi often amapanga suffer anxiety, depression and suicidal thoughts. Takhala tikuona ifeyo. I remember kwathu kundira ndi nthawi yake sikana yake zimene chitikira zimene zizati adazipha, and some can't go back to school. Just imagine wapanga zimene ziyazi and ukulowa mu class yokuti muli anthu less 100 ukuona ku you are sure kuti anthu osewa ndithu aona zinthu zimene zapanga zija. Just imagine, how can you go there? And some even lose their jobs chifukwa to be honest, how can you go kunchito kwako ukudziwa kuti nende ndayaluka malawi yonse? And some just move away to escape the shame mwina kungothawira kutali. And ma psychologist anapanga coin katemu kamene yakochera kuti digital trauma, imene ndi peni imene imabwera ndithu pamene mukuona kuti anthu achakungopanga lishare zinthu zija mpaka chafika paliponse. So every time you hear munthu akamba zimene zija kapena you scroll pa Facebook ukuona kuti anthu akamba zeweyo you are traumatized. It's called digital trauma, and ma effects ake are long term. So the second consequence is social stigma. Kumalawi kwathu kunoko kapena kuti kwina kulikoseko society imapanga judge anthu, si amuna okha, si azimayi okha, koma amuna kwambiri azimayi, and they might be silent about mwina zinthu zachikira azibambo. Mzimayi amatha kukhala public topic overnight pamene mwina mwake mamuna amene wapanga likiyo anthu akumpanga praise as a hero amongst azinzake kapena mwina mwake pa social media realm pamene pajapa. So it's a double standard, and it's one of the biggest moral failure made nayo panopa. So religiously or moral perspective in this into zolaukika kumene. If you go to Christianity or you go to Islam, you see that zinthu zonse zikupanga agree chinthu chimodzi kuti I think with zinthu izizi ndi zinthu zolaukika. So why does it keep happening? Tikukhala mu generation imene ili confused. We are confused pakati pa chikondi ndi attention. Sili kusiyanisa zinthu zimenezi. Anthu akumatenga mafoni awo kumazijambula malo obisika amene chizungu chokamba bwino kuti private parts tikwayika kukhala public. Instead of recording, let's respect. Instead of sharing, let's protect. And we shouldn't treat tubilawina wake ngati kuti public content tinivesesane pamene popo. So ndipepese mawangawa azikangana kumveka mwina mwake chifukwa choti ndikudwala chifina. Mano izizi machitika
ma main reasons ndikuona ngati kuti we are lacking education ya online privacy. Nthawi nake amapanga zimene ziziya I think if not 2024 2025 amaenda ka masukulu ka modela moja kupangisa ma sensitization amene wa maholo kufotokoza, and I think kuti zinthu zisizinazifikire amalawi zimene kazitifikire. And reason ina it's weak moral discipline in relationships, anthu discipline mulibe, ena muna peer pressure, muna fake validation from social media, ena amuna ena makamaka amatha kumayuza kumapanga liki zimene ziyazi as revenge or control, komano at the end of the day inde momwe yalose. So what have you gained for revenging? Ena so kawiri akumapanga zimene zizi just to shine, kuti angopeza malike pa social media paja. You go pa X imene pa Twitter mukaoneka Malawian community pali madolo ndithu pamene popo kuti when the leak happens anthu amathamangira ku mapage amenewo ati ukapempha kuti amwe ngati muli nako titumizireni, amakhala ena apo nyakale kuti ndikameneka mukapisa kuma comment. So you see that we are in a situation yokuti tabalalika sitikuziwa kuti ndi chani. So way forward yazinthu zimene zindi chani. Number 1 akuluakulu, you can only this can only stop if all of us feel that taking responsibility. So number 1 way forward ndio kuti tisiye kutumiza manudes akuluakulu. Ngakhale mmakhulupirira anthu amene wawa chikonda akuluakulu sichifuna umboni kuchokera mu maliseji anu. Mukangozijambula kungotumiza, once you send it's out of your control, it's no longer private, it's public. Chifukwa any mistake mwina sazafuna anzanu aja kuti akuyaluseni, komano azakhala kuika status inake ndazayika zimene ziyazimangozi. The way forward number 2 ndio kuti ngati inu akuluakulu mukusungira zinthu za ena ake, kaya mufuna siku lizako anileso nanu muzayaluse, kaya mumagwisa ntchito like kupanga blackmail, please ndikuneneratu pano, dilitani zimene zozo, dilitani. Chinthu china, report wina wake mukaona kuti he has access to zinthu zimene munapanga mistake nthawi inake nthawi yambuyo muchichoni ngene zoti nyengo yanu yakusazindikira, please go and report to police. Apolisi aja akamudilitsa munthu uja inonso mwina mulipompo mukuona, and you are going to be sure kuti I think now I can sleep. And number 4 akuluakulu makolo tende aphunzitse ana athu. Vuto ndilo kuti makolo kumalawi kunoko we think that kumakamba zinthu za sexual ndi ana athu timakhala ngati kuti timachita manyazi, komano we should know kuti ana athu we are the number 1 teachers. Let's take responsibility. Chifukwa ngati simuaphunzitsa inu zinthu zabwino, society aphunzitsa zinthu zolakwika. So makolo, let's take responsibility. And number 5 is going to men like me. Men, you should protect, don't expose. Mamuna wa nzeru sanga pange destroy the dignity ya asikana. And mukama mpanga cover wina wake siku lina lake noyonso mulungu asakupanga ni cover, olo munthu yemwe asakupanga ni cover, because we say kuti anthu timapangana reciprocate. Munthu amene akuchitira chabwino kawiri asakuchitira chabwino, and mwina chabwino sizachipeza kwa iweyo, komano iweyo chabwino chimakhacho kuchokera, chabwino chimakhacho kusara. So number 6, ma victims metanenila kale muja, you should seek help. Go kwa counselors, even the police, zinthu zimene ziyazi akupangirani clean bwino. And my ending is that ngati tikupanga build society yokuti iziseka zinthu zimene zizikulekelera without mercy, ngati tikupanga normalize blackmailing and humiliation, let's just wait siku imene society yathu itazagwereto, because we are destroying our society brick by brick, makamaka morally. Chikhalidwe chathu as amalawi chikupita kuti. If you have leaks munthu wina wake mfoni mwanu, please kana kutumizirani nthawi ina yake, please. And I don't see the reason why you can normally munthu ungamasunge zinthu zimene ziyazi mwanzako zanzako kani mfoni mwako. What are you waiting for? And ababoto what you are waiting for ndi siku limene
utazachite mistake malo motumiza chithunzi chimene mafunike pa status paja uzayika zinthu zimene zichazi pa status, so it will be out of your hands. Kansa za self status ija komano this record screen anthu azikapezeka ndi ma view once, so kuti munthu anatumiza view once umakhala nawo ma computer. So china maomaliza pite kwa atsikana ndi azimayi omwe, please, love is not kapena validation is not kuzecha mbula maliseche kuma ntumizira mamuna. For what? For love? No, don't do that, please, don't do that. Tikunenesa apa kuti pamene chango choka mufoni mwanu muja chimene chachiso sija private and mulibe so control, mutakumuza munthu kuti adelete ndipo akuyankhani kuti anda delete, koma at the end of the day alinazo zinthu zija akazafuna kuyalusana zakuyalusana. Trust no man, mukhandise kwa pambana.